El solsticio de verano es el día más largo del año, pero también ha sido motivo de celebración para diferentes culturas a lo largo de la historia. Los druidas en cultura celta celebraban el ritual Alban Erwin, con el que se buscaba la bendición para las tierras, las cosechas, además de fertilidad para las mujeres. Los incas en Perú hacen la fiesta del sol. En distintas regiones de África también se celebra con diferencia de días. Además, muchos suponen que grandes edificaciones se construyeron pensando en este día. Los antiguos egipcios construyeron pirámides de modo que el sol, en este día, se situase justo a la mitad de ellas. En Inglaterra, en el monumento Stonehenge, se alinea el sol con el círculo megalítico. Aunque se desconoce su verdadero uso, suponen que servía a las antiguas civilizaciones para anunciar el cambio de estación. Aún hoy, existen tradiciones en torno a la llegada del verano. Aunque antigua, la fiesta de San Juan es una celebración que tiene lugar en varios países de Europa, como España, Portugal, Noruega, Dinamarca, Suecia, Estonia, Finlandia y el Reino Unido. Y aunque se celebra el 24 de junio, durante esta antigua fiesta pagana, se pide por la renovación de la tierra y el agua.